Kunamuntaka cambiashami, imanati kushna purishachu. Ishkimi purishun iglesiamanpish warmiku. Ñuka kusalla, ñukanchik kawsayka imatik tukushka. Kunanka ñuka kawsayka Diospak makillapimi. ¿Y qué tal? ¿Cómo te fue en la prueba hoy? Me fue súper mal y estoy mal en esa materia y siento que me voy a retirar de la universidad porque estoy perdiendo mi tiempo. No, tranquila, mira, no digas eso. Verás que si todo ponemos en las manos de Dios, todo va a salir bien. Así que no te preocupes, yo voy a orar por ti para que todo te salga bien, ¿ya? Gracias, amiga, por orar por mí y estar pendiente por mí. No, tranquila, todo va a salir bien. Muchas Mejor gracias. Vámonos rápido que tenemos que ir a la iglesia. Sí, vamos rápido. Vamos a aprender hoy liderazgo para jóvenes. Como estábamos diciendo, liderar es servir. Y no se olviden que nosotros nacimos para servir. Muy bien, gracias. Vamos cantando, vamos danzando, dándole gracias al Señor. Vamos cantando, vamos danzando, dándole. Ya, ¿y qué? ¿Cómo estás con la Romina? Romina, Romina por el momento solo un vacile yo. ¿Qué es con ella? Con Rebeca es con quien me va mejor ahorita. En serio. Pero creo Sí. que te están obligando a tus papás a que No, estés con no me ella. están obligando mis papás. Porque yo Estoy te bien veo- con Rebeca ahorita y con quien de verdad quiero es con ella, no quiero con nadie más ahorita. Yo te veo mejor. ¿Qué tal, ñaño? ¿Cómo estás? Hola, mi amor. ¿Cómo estás? ¿Cómo has pasado? Bien, ¿y tú cómo estás? Yo estoy bien. ¿Y por qué no me has escrito? Porque tú estás con otra. Yo no estoy con otra. ¿Cómo me vas a decir eso? No me mientas. Vas a ser tú y solo tú. No me digas eso, ¿sí? Ay, tú y tus mentiras. No, yo no soy un mentiroso. ¿Qué pasó? Uy, me tengo que ir, muchachos. Tengo que irme a la iglesia. Chao. Chao. Vamos a tener el mensaje de la palabra de Dios con nuestro hermano Santiago, para el cual les pido que lo recibamos con unas fuertes palmas, por favor. Bienaventurado el varón que no anduvo en consejos de malos, ni estuvo en camino de pecadores, ni en silla de escarnecedores se ha sentado. Será como árbol plantado junto a corrientes de agua, que da frutas en su tiempo, y su hoja no cae, y todo lo que hace prosperará. Amén. Por la asistencia que han dado a la casa del Señor. Amén. Nipay Santiago. Sarun nikushkata, ñachu yuyarishkanki? Mana yuyarinika, imachari kan? Tayta Mitutami mañakushkani kanwan sawarinkapak. Mañachu ñukawan sawarisha ninkiman. Mana kanpak shunkuwan pukllasha ninika. Ñuka mana kanta huyani. Ñuka Rebequita. Nipay Jorgito. Kanta shuyakurkanika. Kayka kanpak mari. Pakillatik, alajamari kanki. Kanmi ashtawan alaja warmi kanki. Ñukawan risha ninkichu. Ari haku, yari haku. Pero dime qué me tienes de sorpresa. No seas impaciente, ya te lo voy a decir. Me estás teniendo muy intrigada. Es una sorpresa en la que créeme que será algo lindo y es algo que te va a gustar a ti y también me va a gustar a mí. Será, me estás poniendo nerviosa, oye. Para esta sorpresa, te quiero vendar los ojos y por favor, ayúdame con tus lentes. Bueno. Gracias. Pero seguro no es nada malo. No es nada mal. Esta sorpresa la he venido planeando y es algo muy lindo para los dos. Vamos, acompáñame. ¿Estás lista para tu sorpresa, mi amor? Oh, qué bonito, gracias, mi amor. Rebequita, kayta rikuy. Ñukawan sawarisha ninkichu. Ashata shuyay, Jorge. Ñuka sumak sisitalla, kanllatami kuyani. Alajatamari rimanki, ama ñukawan pukllanki. Chayllamantatik kanwan sawarisha nini. Ñukaka Tayta Diosta sirvik warmimari kani. Chaymantatik ñukapish kanwanmi purisha, kanta mana llakichishachu. Sawarikuy punllapika ashtatami kuyarkanki, tukuytami kuwarkanki, mana llakichirkankichu. Diosta katikmi karkanki, payta sirvikmi karkanki, ishkindikmi purirkanchik, Diosta mañana wasiman, ishkindikmi purirkanchik, Diosta mañana wasiman. Wawakuna shamukpika tukuymi tamyarirkanki, warmita wawakunata ashkatami llakichinki. Diospa wasiman riktapish ña mana sakiwankichu. Maypita kanpak llakishka, maypita kanpak kuyayka, maypita kanpak llakishka, maypita kanpak kuyayka. Wakallami purini, ñuka kusa illakpi, kay llaki kawsaytaka, kan Diosman ningani. Wakallami purini, ñuka kusa illakpi, kay llaki kawsaytaka, kan Diosman ningani. Wawakuna wiñarishpa mamata mana kasunchu, iglesiaman mana rishpa mundupimi sakirishka. Wawakunaka shuyanmi kanka mana tigrankika, Diospakman tigramuyari, amari llaki hapikpi, Diospakman tigramuyari, amari llaki hapikpi. ¿A dónde vas a ir? Digo, vamos a la iglesia, siempre tú, borracho. Así no puedes manejar el carro. No me molestes, no quiero Préstame ir. la llave, no puedes manejar. No quiero irme yo a la Estás iglesia, borracho. váyase sola, no me molestes. ¿Qué pasó, Rebequita? ¡Auxilio! Auxilio, por favor, auxilio. Auxilio, ¿qué pasó? Ñukanchik kawsayka imatik tukushka. Wakayllami purini, warmi llakpi, kay llaki kawsaytaka, kay Diosman mingami. Wakayllami purini, warmi llakpi, kay llaki kawsaytaka, kay Diosman mingami. Shinashpaka, kankunallataj kuyarik shina, kankunapak warmi kawsakukpiraj kuyaychik. Kunanka ñuqalla kanika. Piwan mana parlay tukunika, warmiku. Ribiquita, perdonaway.